Nyob zoo cov phooj ywg saib sawv daws. Tam sim no nag hmo los nag ib hmo, ces sawv ntxov no los kuj los nag me ntsis, kuj tsis los loj, kuj los dog pem dig li no xwb. Lub teb chaws peb nyob ntawm no na, lub lav na, tsis yog teb chaws, peb yeej nyob teb chaws Amelikas tab sis lub lav na, lub lav no yog lub state, lawv hu state no, mas tsis tshua muaj nag na. Xyoo no ces nyuam qhuav los nag lub 11 hlis ntuj, vas thib 7, vas thib 6, vas thib 7, los nag me me li no xwb na. Ces nws tsuas los li no ib zaug li no, ces nws yuav tsum li ob peb hnub nws li los me me li no, ces nws yuav los li peb plaub zaug xwb, ces nws yuav tu lawm, nws yuav tsis los ntxiv lawm. Ces yuav rov qab qhuav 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 ces toj roob hauv pes nkig nkuav xwb na. Ces nws yuav ua rau tej ntoo tej thuv qhuav tag pem tej roob tej thuv xyov nws twb muaj nws pes tsawg phav xyoo nyob rau pem lawm li. Tsib rau xyoo tas los no ces qhuav qhawv xwb ces ua nws tuag tag nrho li. Ces kuv lub laj kab no ces cov no ces kuv twb muab nws txiav tu du lug nag hmo lawm. Ces zoo rau qhov nag hmo kuv muab nws tu tas du lug na ces nws los nag no ces kuj tsis qias neeg lawm kuj zoo. Ces kuj du lug lawm, zoo du lug lawm. Yog hais tias tsis tu ces los nag no ces qias qias neeg na. Ces muab nws tu du lug lawm. Tsis txaus tu thiab cov phooj ywg, nyob hauv tsev xwb tsis muaj dab tsi ua ces tej no yeej tsis txaus ua na. Cov hauj lwm no ces kuv ua ces 30 nas this xwb tiav du lug. Ces tsis muaj chaw ua no, tsis muaj hauj lwm dab tsi ua ces tu tsev los kuv lub tsev sis koj cheb, cheb mas thaj tsam 10 nas this os. Ces yog koj cheb tag koj muab nws moj na, koj moj mas 30 nas this thawv thawv na koj thiaj moj tag kuv lub tsev na. Ces kuv lub tsev mas hauv mas inside mas yog thaus xwb na, kuv pua pob zeb xwb. Rau qhov tsis pua pob zeb pua carpet xwb ces yuav qias neeg heev rau qhov tias yus muaj xeeb leej xeeb ntxwv coob tus ces lawv tsis txuag ne. Txawm koj tu tag du lug los lawv tsis txuag ces qias qias neeg. Tej vaj tej tsev txawm koj yuav moj tsuag tsuag tas tib pliag xwb, koj nyuam qhuav mus zaum kiag xwb me nyuam twb rov qab los haus juice haus tej nyuag ice cream tej niag ub no ces twb nrog pawg lug rau ces twb nplaum ntxig li qub na. Ces koj yeej tu tsis tau li no, tab sis yuav tsum nquag tu, txawm zoo li cas los koj tsum tu tas siab nrho xwb mas. Yog koj tsis tu ces tej me nyuam yaus me me tsuj khiav mus khiav los mas qab xib taws dub nciab xwb ces qhov no tsis zoo. Ces thaum nws qab xib taws dub nciab lawm ces nws mus tsuj carpet rau saum nws lub room ces carpet qias qias neeg dub dub na. Ces yuav tsum tau tu txhob tub nkeeg. Ces yog koj tsis tu tiag ces qias neeg tiag ces koj ntxhua tsis tau lawm. Cas tsis los nag kom loj los, xav kom los nag loj loj es nyab kiag sawv daws seb sawv daws ho yuav muaj peev xwm npaum cas thiab yuav khiav li cas lauj, ho yuav sib cawm npaum li cas lauj no na. Xav kom lub niag dam nyob pem toj pem tawg los mus es los nyab seb zoo li cas. Rau qhov tias ntiaj teb dej nyab txhua tag lawm tshuav peb ntawm tej no xwb na. Ces yeej xav kom nyab ib zaug thiab rau qhov tias nyab li no kom cov neeg phem ntuj ho muab cov neeg phem siab phem siab tsis ncaj nws qee ib nrab mus thiab no es kom tseg cov neeg zoo xwb. Tus twg siab tsis ncaj ces kom nws tuag mus kom tas na, tseg cov neeg siab zoo es kom thiaj li sawv daws thiaj li safe na thiaj nyob tau kaj siab. Vim hais tias nyob lub ntiaj teb no ces cov neeg phem coob dhau lawm, coob tshaj cov neeg zoo, cov neeg zoo ces tsawg tsawg xwb na. Ntawm kuv nyob no los kuv cov neighbor los yeej tsis zoo kiag na, kuv cov neighbor no phem kawg kiag thiab, kuv cov neighbor mas koj hais lus lawv tsis teb koj li os. Koj pom lawv koj say, you say hi hello rau xwb los nws tsis teb koj li os, tsis ntsia li. Tab sis lawv yog ib co neeg txawv thiab, lawv tsis yog Amelikas, lawv zoo nkaus Mev, tab sis lawv yog neeg laus neeg retire. Muaj ib tug neeg los rau sab Oklahoma los nyob ntawm ntug kev ze ze ntawm kuv tsev no thiab, tus ntawd phem kawg thiab os, tus ntawd hluas. Npuab ntsia mas nws thiab kuv nyaj ib lub hnub nyoog xwb lawm, nyaj nws yog ze 60 xyoo thiab, nws yeej thaj tsam ntawd yeej ntsia laus ib yam kuv thiab, siab phem os ntawd. Kuv cov neeg tuaj nres tsheb ntawm txoj kev ntawd xwb mas nws twb tuaj khob kuv qhov rooj ob zaug peb zaug no tias, Hey mister, whose car parking there? Kuv tias kuv cov guest tuaj visit kuv thiab kuv cov me nyuam ua birthday lawv tuaj visit xwb. Nws tias, No, you let your people out. I have people working on parking there. No, kuv tias, No, it's a public place. We pay tax. Ces nws tab tuaj khob hais ces kuv chim ces kuv tias, Cov yawg, nej txhob nres ntawd os. Txhob nres ntawd, tus thaub no nrhiav teeb meem kawg, niag thaub uas los Oklahoma los na, tus thaub no nws kuj tsis yog cov neeg khe khe thiab os, nws tsis yog cov neeg liab hau thiab, nws dub hau xwb, phem kawg os. Ces nws ua ntawd ces kuv tus tub los ces kuv tus tub tsa tsheb tas muaj los nres ntawd ces lawv tias, Ub, yog tus Asia ntawm lub tsev ntawd muaj teeb meem lauj no, lawv mas qhuas kawg. Ces tsheb tas muaj nres ib lub ob lub rau ntawd, tab sis yog kuv tus vauv thiab kuv tus tub xwb, lawv los noj mov, lawv ua hauj lwm ces ceev ceev lawv los nres tib pliag no ces lawv tawm lawm. Ces nyob nyob kuv tus neighbor tshab tias, Hey mister, last night we saw two police car parking in your front yard. What's going on? No ces kuv tias, It's my son, my son and my son-in-law. Tias, Oh, that's your son? No kuv tias, Yes sir, it's my son. Ib niag pog me thaub nyob sab tod nws ua phem phem rau kuv, nws pom kuv tus son tsa tsheb los nres ntawd, los visit ib nyuag pliag ntawd nws tias, Hey neighbor, what's the problem and police came to your home? Kuv tias, No problem, ma'am, it's my son. He came to get his lunch. I prepare lunch for him. No ces nws tias, Oh, that's you are the real policeman, huh? No kuv tias, Yes, ma'am. Ces lawv pib ntshai ntag ho. Tas luaj los nres nres ntawm kuv qhov rooj ces lawv paub tias, Ub, thaub ntawd tsev neeg yog policeman os no na. Ces lawv ntshai ntag ces kuv niag tub tsis khev, kuv niag tub tsav tsheb thaum nws ua hauj lwm tag nws los nws muab nws lub tsheb nres kiag ntawm thaub uas phem phem ntawm qhov rooj. Thaub ntawd tawm tuaj hais kuv niag tub ntawd, kuv niag tub piav piav xyov piav li cas niag thaub ntawd thiaj li tsis hais ntag lauj. Thiab thaub pom hnav uniform tawm ib ob zaug nkag hauv tsheb. Thaum mus ua hauj lwm na ces nws yuav tsum prepare nws tej riam phom ev khov kho ntawm duav ho nkag hauv nws lub tsheb zoo zoo lawm. Mus txog tod mas mam tsav lawv cov tsheb os no ces thaub pom ib ob zaug tawm hauv tsev los mus riam phom nrog ncig ho dub ncig nciab los lawm xwb, ntoo kaus mom nrog ncig los lawm xwb, thaub thiaj ntshai, thaub tias, Ub, don't mess it up with that guy no. Ces txij thaum ntawd ces thaub thiaj li pom kuv kho tsheb ntawm kev cas tias, Hey sir, can I help you? No kuv tias, No, no sir. Nws tias, Kuv txawj kho tsheb thiab kuv mam pab koj no. Kuv tias, I don't need you. Kuv paub thiab, kuv tsis yog mechanic tawm los tab sis kuv ua kuv own xwb, kuv paub mas, kuv hloov brake, kuv hloov transmission, kuv hloov tej yam me kuv ua laib tag, tshuav overhaul lub engine kuv tsis tau overhaul xwb, yog overhaul los kuv yeej txawj os. It's not too hard, it's easy. You can do it, I can do it. Ces thaub thiaj tsis mess it up kuv thiab. Nej tsis xav saib yog neeg, yog tias nej tsis yog ib co neeg tseem ceeb nrog cov neeg phem nyob mas nej nyob tsis taus na. Ces li no xwb os kwv tij, tham li no xwb, muaj neeg hu kuv li no xwb na.